Һаумы туган йортым, һаумы туган ерем. Мына был йорт безнең йортыбыз. Син хәтерләйһеңме, кызым? Мына был муелдар һезнең бәләкәй сакта ук матур гына сәскә ата торгайны. Яз көндәре ул ап-ак сәскәгә төрнеп ултыра торгайны. Мына был тирәләһез һәр вакыт уйнаныгыз. Агайдарың, кустыларың менән. Мына бүген без бында килдек. Уйнай торгайнык шушы ердә, шул муеллыкта. Онытмаган икәнһең? Агас баштарында менеп төшә торган бәләкәй сактарга. Муел аша үтеп. Әйдә, йортты асып инеп күреп сыгайык әле. Ни хәлдә икән? Әйдә, өйгә инәйгә латай. Әйдә. Һаумы йорт дигән. Бұл құдық біздің 20 елдан асыл эшләп тора. Бер генә мәртәбә масыл суянды, икенчегә монан 5-6 ел элек куйгайным, һәр вакыт моны матур итеп эшләй. Моны яй көндәре без монан һау алып бакталарга куябыз, мунса эргәләгенә уга тултырабыз. Һәу ул бөтә яшәү сыгамагы, бөтә ергә һәу кирәк, исемлекләргә лә hayvanlarga ала, кот-корт кала, кешеләргә лә кирәк. Шуның өчен һәүнең кадерен белергә кирәк. Монда кунактар килһә, бала-сагалар килһә, ошо һәүдан без һәр вакыт авыл иттерәбез. Чәй кайнатабыз, тәмләп чәй исәбез. Был һәү бик тәмле. Biz бұл йортқа 1967 елда күсіп сыттық. Мына ошы йортта менің 3 улым, 1 қызым үсті ұшында тәрбиеленділер. Ұшынан жүріп, ана мәктепке жүріп оқынылар. Артабан өздерінің hünәрдері менен юғары йорттарына бардылар һәм оны тамамлай алдылар. Азамат Агзамул Тажиддиновтың исем-шәрифе тәрән тармаклы. Ул затлы нәсел, бәрәкәтле ыру вәкиле. Баймак районы Байым авылында тауган, икенче Өткөл авылында яшәгән, эшләгән, гаилә корган. Бүген ул Сибай калаһының күренекле шәхесе. Язмышының котын ебәрмәгән, бәсен төшермәгән замандашыбыз милләтебез горурлыгы, халкыбыз маягы. Миңа 3 яшь тулганда атайым хугышка китте һәм шул хугыштан ул кире әйләнеп кайтманы. Без гаиләле 6 бала үстек. Иң өлкәннән ни бары 13 кенә яшь ине.
42 ел шундай һыуык көндәр булды. Һәм мына бәләкәй ҡустым ошо һыуыҡта тышта уйнап йөрөгәндән һуң, өшөп, туңып, кейемһеҙ йөрөгән өсөн өйгә килеп инде һәм йылынам тип, шәм алдына килеп ултырып, шәмде ҡосаҡланы һәм аңғармай ҙа ҡалды. Бөтә шәм эсендәге май уның өҫтөнә түгелеп, ул дөрләп янып китте. Был шәм эсендә кәрәсин булмаған, ә бензин булған. Мына ҡустым минең ҡысҡырып ятып, илап, 2 көн ятҡандан һуң вафат булды. Беҙ 5 ҡалдык. Беҙҙе тәрбиәләп үҫтереүҙә әсәй бик ҙур көс һалды. Сөнки һуғыш ваҡыты һәр кемгә билдәле, бик ауыр, бик ҡытыршы ине. Бөтәһе лә фронт өсөн, бөтәһе лә еңеү өсөн. Беҙҙең әсәй көнө-төнө колхоз эшендә эшләне. Колхоз йүнләп аҡса түләмәне. Бик күп колхозниктәргә налогтар һалдылар. Был налогты әгәр дә түләмәһәң, өй урамыңда, ҡураңда ниндәй мал бар, шуны алып китә торғайнылар. Ләкин беҙҙең әсәй уҡытырға тырышты. Уҡығыҙ, уҡығыҙ, уҡыған бала хур булмай тине. Һәм беҙ тырышып уҡыныҡ. Ҡыйынлыҡтар бик күп булды. Был ҡыйынлыҡтар бөтәһе лә минең әсәйҙең елкәһенә төштө. Ул өҙөп, йортоп, үҙе ашамаһа ла, беҙҙе ашатты, тәрбиәләне, кейендерҙе. Бына әсәйемде мин сыйырсыҡтар менән тиңләр инем. Бына сыйырсыҡтар парлап, ен ташыһа, һин ташының беҙгә берүҙең, сыйырсыҡтар һымаҡ ауырыңдан өҙөп ҡаптырҙың. Беҙ дә таптырҙык, хатта барыһынан артыҡ арттырҙык. Бына әсәйемдең өгөт-нәсихәттәре мине уҡытыусы булырға өгөтләне. Һәр ваҡыт уҡытыусы бул, уҡытыусы бул. Заманында уҡытыусы иң абруйлы шәхестәрҙең береһе ине. Байым башланғыс мәктәбен тамамлап, күрше ауылға йөрөп уҡығандан һуң, уның 7 йыллыҡ мәктәбен тамамланым. 7 йыл мәктәптән һуң мин ул ваҡытта халҡыбыҙҙың Мәккәһе булып иҫәпләнгән Темәс педагогия училищеһына уҡырға индем. Бына ошо училищелә уҡыған ваҡытта мин белемгә һуһаған йәш бала, атайһыҙ үҫкән сабый бала булараҡ бында тырышып уҡыным. Ләкин 56 йылда Темәс педагогия училищеһын бер ниндәй сәбәпһеҙ ябып ҡуйҙылар. Миңә һуңғы курсты Белорет ҡалаһында педагогия училищеһында тамамларға тура килде. Бына шул 52 йылдан башлап минең педагогик хеҙмәтем башланды ла инде. Бына был ваҡытта тәүге белемемде уҡыусыларға мин Баймаҡ районы Байыш дигән ауылда башлап ебәрҙем. Унан һуң үҙемдең тыуған яҡтарға ҡайттым. Тыуған ауылыма ҡайтҡандан һуң бында төрлө кластарҙа уҡыттым, унан юғары кластарҙа уҡып, балаларға белем һәм тәрбиә бирҙем. Шунан миңә уҡыу теләге һаман да кәрәк ине һәм юғары уҡыу йортона инергә теләк менән Башҡорт дәүләт университетына уҡырға индем һәм 1965 йылда уны тамамлап сыҡтым. Был ваҡытта инде мин бик ҙур тәжрибәлә туплап өлгөргән инем уҡытыу, мәғариф өлкәһендә. Ҡайтҡас бер аҙ эшләгәс тә мине район халыҡ мәғарифы мөдире саҡырып алды ла: «Әйҙә, Азамат, һин хәҙер мәктәптәр буйынса халыҡ мәғарифы бүлегендә инспектор булып эшләйәсәкһең», тине. Был мәктәпте мин директор булып эшләй башлағас та төҙөтөргә башланым. Сөнки бында ултырған мәктәп иҫке, уҡытыу тәрбиә биреүгә бик уңайһыҙ ине, ҡулайлашмаған. Ул боронғо 2 мәсетте һүтеп, шуларҙан төҙөлгән бер мәктәп ине. Һәм бына 69 йылдан башлап яңы мәктәп төҙөргә тырыштым. Бына ауыл халҡы белән, уҡытыусылар коллективы белән һөйләшеп, бына мәктәп төҙөргә тотоноп алып киттем. Һәм ниһәят 1974 йылда мәктәп төҙөлдө һәм шул йылда уҡ урта мәктәпкә әүерелде. Азамат ағай менән осрашыу, аралашыу һис шикһеҙ яҙмыш бүләге.
Уның тормыш сәхифәләрен тыңлаганда йөкмәткеле, мауыктыргыз, фәһемле роман укыган кеүек хис итәһең үҙеңде. Хәйер, эске балкышы, йән тыныслығы, акыл тәрәнлеге менән хайран иткән Азамат Әгъзәм улы 9 китап авторы. Дөньядагы иң изге һөнәрҙе, укытыусылыҡты һайлаган. Ә булмышы менән тулыһынса ижад кешеһе. Шуға ла үҙен журналист, яҙыусы, тарихсы, этнограф итеп танытыуы һис тә осраҡлы түгел. Фән докторы, профессор дәрәжәһенә лайыҡ уңған шәхес ул. Азамат Әгъзәм Тажетдинов һүҙ аһәңен, тел моңон тоя белә. Китаптарын ысынлап та ҡулдан ҡулға йөрөтөп уҡырлыҡ. Азамат ағай, һаумыһығыҙ? Ҡәҙәргеҙ нисек? Бына имен ама, үҙегеҙ икәнсе. Әйбәт кенә. Азамат ағай, мына һеҙҙең шундай матур китаптарығыҙ бар беҙҙә. Менә Сәсәндәр иленә сәйәхәт тип яҙғанығыҙ бит инде. Шул тиклегем уны студенттар яратып уҡыйҙар инде. Һеҙ быны оҙаҡ яҙғайнығыҙ, нисегерәк яҙҙығыҙ был китапты? Быны мин һәр бер сәсәндең үҙҙәренең өйөнә, йортона барып, уларҙан һорашып яҙған, шул шиғырҙарын, бәйеттәрен алып, йыйып, китап итеп сығарҙым. Сөнки Баймаҡ районы сәсәндәргә бик бай. Был беҙҙең район буйынса бит. Район буйынса, Баймаҡ районы буйынса. Бына сынлап та, әле башлап ҡына яҙыусы сәсәндәр бик күптәр. Улар араһында уҡыусылар да бар. Шунан һуң мына беҙҙең күңелдәрҙә яра төҙөлмәгән тигән китапта бар бит инде. Уныһы Бөйөк Ватан һуғышында ҡатнашҡан яҡташлар туғрында. Быныһы Бөйөк Ватан һуғышының тамамлана 65 йылға ҡарата сығарылды. Бынан тыш мин Шәһәрғәзе Сәсән, Ендауылдар аша, Байым ишан нәҫелдәре, Оло юлда юлыҡ тигән 8 китап баҫтырып сығарҙым. Бына хәҙер 9-нсы китабым әҙер, уны нәшриәткә ебәрҙем һәм үҙемдең 75 йыллыҡ юбилейыма Алла бирһә баҫылып сығасаҡ. Беҙгә бирәһегеҙҙер? Бирәм, һеҙгә булмай инде. Баймаҡ ере бына шундай үҙенең шәхестәре менән бай, шуларҙың береһе Азамат Әгъзәм улы Тажетдинов. Бына Азамат ағай ул бөтә ғүмерен ошо Баймаҡ еренә мәғарифты үҫтереүҙә бағышлаған, бик күп белгестәр, бик күп уҡытыусылар, бик күп уҡыусылар тәрбиәләгән, шәхестәр тәрбиәләгән кеше бит инде. Үҙе бер нисә тапҡыр мәктәп төҙөгән, шул тиклегем ихлас күңелле кеше, шиғри күңелле кеше. Азамат ағай беҙҙең бына студенттар менән булған осрашыуҙа шул тиклем хайран ҡалдырҙы. Рәми Ғариповтың, Муста Кәримдең, Шәйзада Бабичтың шиғырҙарын яттан белә. Һәм ул бер нисә генә күплек түгел, бер нисә битлек шиғырҙы ул яттан белә. Бына шундай үҙе йырға, шиғырға бай кеше. Мин башҡорт әҙәбиәтен бик яраттым. Бигерәк тә шиғырҙарҙы һөйләргә яраттым. Миҫал өсөн, Баязит Бикбайҙың «Ер» поэмаһын, Ғәлимов Сәләмдең «Үмер» поэмаһын, Мостай Кәримдең «Үлмәҫ бай», «Йылмайыу», Рәми Ғариповтың «Табыныу» тигән поэмаларын ятҡа һөйләй торғайным. Онан тыш, бына Хади Таҡташтың «Нәни разбойниктар», «Моҡамай», «Мөхәббәт тәүбәһе» кеүек шиғырҙарын, поэмаларын сәхнәләрҙән сығып халыҡҡа еткерә торғанным. Бына шундай бер көндә беҙгә бына листовка формаһында миңә килеп эләкте «Табыныу» тигән поэманың тулы текысы. Быны беҙгә студенттарға тараттылар. Был әле ул ваҡытта 65-нче йылдар тирәһе ине. Һәм был тыйылған әҫәр ине. Ләкин мин тыйылыуына ҡарамаҫтан уны алып ҡайтып, ауыл сәхнәләрендә, район клубтарында һөйләп йөрөнөм. Бына шуны һөйләгән өсөн дә миңә, әле ул ваҡытта мин партия ағзаһы инем, миңә шелтәлә биреп ҡуйҙылар. Сөнки ул тыйылған әҫәр халыҡҡа еткерелергә тейеш түгел ине. Табыныу, йәғни 1937 йыл тип аталанылар уны. Тик Рәми Ғарипов вафат булғас ҡына матбуғатта күренә башланы. Мәҫәлән, унда шундай юлдар бар. 1937 йыл, 1937-лә, 1917-не ҙурлап минең илем изге ителә. 1937 йыл, 1937-лә, 17-не хурлап минең илем етем ителә.
1937 ел әйт замана һинән үтенә, нигә бер соңдан һинең балың тамха, нигә бер соңдан һинең кан тама. Менә шундай һүзләр бар. Бұл халыкка бик тәсирле була торгайны, кул сабып кат-кат торай торгайнылар, мин ябанмай һөйләй торгайным. Бай рухлы, изге йөрәкле, якты акыллы, искитмәле алсак, шәфкатьле Азамат Әгъзам улы тамырларының тәрәнлеген һәм күп тармаклыгын хәзер иендәренә аңлата, өйрәтә, фатихаһын бирә. Без Бөрьән ырыуына карайбыз. Бөрьәндең улы Йылкысы, Йылкысының улы Каракүлмәк, Каракүлмәктең улы Аюкара, Аюкараныкы Әлекәй, Әлекәйдең улы Әлебәк, Әлебәктең улы Исәкәй. Алдар Исәкәев. Менә Петр Беренченең төп ярдәмчесе һәм Рәсәйнең герое булган, беләһеңме? Ул 1696 елда августта Төрек батыры Черкесне еңә. Шуннан Исәкәйдең улы Исәнғол, Исәнғолдың улы Ыстынғол, Ыстынғолдан Мостафа, Мостафанан Динебәк, Динебәктән менә башланып китә безнең төп сырышыбыз ана Байыл Ишан. Байыл Динебәк 1733-1716 елларда яшәгән, ул дин әһле, мәгърифәтче булган. Менә уның улы Мөхәммәд Гали күптәр булган. Унан менә Таҗетдин Гобәйдуллаһнан Әгъзам туган. Менә Әгъзамдан таралган менә Сәфәр Гали, Азамат, Салават, Мәдинә. Менә Азаматтан башланып китә Туган Нур, Илшат, Гөлнур, Найин. Менә инеке Гөлнурдан менә Рөстәм, Айдар. Менә булар барысы да Байыл Ишандың нәселләре дип аталына. Байыл Ишан кем булган инде? Дин әһле һәм мәгърифәтче. Ул безнең авылда иң тәүдә мәдрәсә алсын, шәкертләр укытып өйрәткән, балаларга белем һәм тәрбия биргән. Был тормышта иң тәүдә үзеңнең намысын алдында йөзең якты булу мөһим. Азамат Әгъзам улы авырлыктарды лайыклы кисерә белгән, хөсеттәргә һәр бирмәгән, гомере буе яхшыларга изгилекле булган, әдәмсә горур яшәгән дананлы ир заманы. Кеше тураһында фикер туплаган килһә, уның тәрбияләп үстергән балаларына карат идәре. Сөнки бала ата-әсәнең көзгүе ул. Балаларга тәрбияне бәләкәйдән үк бирергә тырыштык. Сөнки халык әйткән, бала ата-әсәһенең ултырган буш һавыт ул. Уны нәмә белән тултыраһың, һуңынан әгәр дә яхшылык белән тултырһаң, ул һавыт шулай буласак, насарлык белән тултырһаң шулай буласак. Без ошо һавытты мөмкин тиклем яхшылык белән тултырырга, матурлык белән уларны тәрбияләргә тырыштык. Бәләкәчлектән калган иң матур истәлектәр шул калган мәктәп елдары, мәктәпкә тиклем килгәнгә, шул авылда, үзебезнең өйдә, бесәндә йөргәндәр, шул көндәр искә төшә инде. Иң тәүдә менә беренче мәктәпкә бара алдан, мәктәпкә беренче класска барганда, шул көндәрдә үзебезнең менә өйгә үсеп чыккандар да, яңа өйдә, монда бер бәләкәй генә инде, минең өлкәне семьяла, шул көндәр атайның бөтә эштә, шул тырышлыгы менән шундай игътибар белән кала караган эшләрендә менә үзебезнең шул көндәр менә истәлектә. Мин үземнең балаларга үтә каты кыланмадым. Бында зур өлеш уларның әниендә булды, әсәләрендә. Ул күбрәк тәрбияләне. Чөнки мин күбрәк юлда булдым. Мәктәп төзегәндә һәр вакыт кырда йөрдем. Ана инспектор булып эшләгәндә тагы да авылдан авылга йөреп эшләргә туры килде. Бында ла кирәк кенә авылга айта торгайным. Но күбрәк әсәләренә
уларды тәрбияләүгә, белем бирүгә ул көч салды. Шуны белән уға зур рәхмәт. Кусты, һеңлеләр, ата-әсә, ул бер гомер, бер ең якын кешеләрендә улардан айырылып или айырып, ниндәйдер һүзләрен ул с одной крови. Бер қан, бер ян, ие. Азамат ағай менән Лүтсия апай һөю хисен хәсрәткә батырмаган. Улдары Нур, Илшат, Наил, кызлары Гөлнара мөхәббәт тулкынында, ысын бәхеттә кинәнеп үткән. Бүген һәр береһе һоклангыз шәхес кимәленә күтәрелгән. Таждиновтар мисалында ердә лә йондызга тиң кешеләр барлыгына инанаһың. Бүгенге көндә мин үземнең балалар белән горурланам, кыланам. Бөтәһе югары белемдә, бөтәһе урында эшләйдәр. Моны әйтеп киттем бит инде. Моны өлкән улым Нур, строй механизацияның генеральный директоры. Өлкән улым моны яңрак үткән хайлаударда Башкортстан Республика Йыелышының Корылтайының депутаты булып үтте. Сибай халкының 53,37% уга тавыш бирде. Баймак районының 4 авыл советы хакимияте хайлаусылары 73% бирде. Демәк, халык уның яклы дип әйтә алам. Менә шулай шулар белән горурланам. Кызым менә бында строй баш информсвязьнең инженеры булып эшләй. Кинйә улым Өфөлә бер бур заводтың инженеры. Уртансы улым Илшат беләгез, ул президент аппаратында эшләй, ул да авылга ла, районга ла һәр вакыт ярдәм итеп тора. Бер эшләмәк кем эшләйсәк, безнең шул иң беренче, безнең бuna Баймак ере, Сибай ере, безнең туган яктар. Безнең бuna шул килгән сәүдә безнең эште күрһәтеп, шунда яшәргә алсын дип уйлыйм инде. Монда бер гайдлас сызып китергә уйлый да булманы. Мөмкинлекләр булгандыр инде. Күп кенә бүтән эшләрдә лә үзебезнең яраткан төзү эшендә, шунда үзем эшләй белгән эштә, шунда карап үзебезнең моны зур гына коллектив, улар белән бергә авыр эшләрдә күтәреп чыгарып. Улар белән кыланам. Менә шул минем иң зур кыланысым. Менә Мөхәммәд Сәлим Өмитбаев әйткән бит әле. Һәр кем үзеннән һуң ниндәйдер бер ядкәр истәлек калдырырга тиеш. Мин истәлек калдырам менә киләсәк буынга менә язылган китаптарымды. Шуларны укып, фәһем алһындар, элек нисек яшәгәндәр, хәзер нисек яшәйдәр, киләсәктә нисек булырдар. Менә фәһем алырлык менә балалар үстердем. Менә был да үзенә күрә Мөхәммәд Сәлим әйткән ядкәрнең бер өлеше.